Mushana Productions. Yaaba meka mbi? Kurukayo. Mbwenu ondeke. Hati shi meka mbi? Ngire ngu n'amahoro? Ondeke. N'enki shi weena ku ori nk'omu naku? N'enki habaireho ki? Ka nooshusha nk'obaire akomirwe. Bariya nkatunga omurimo. Aha. Nka ku naabwine omurimo. Bankuza naaba maneja. Ku naabaire maneja, abakozi abu mbaire ninkora nabo baacuma enaama y'okumbingisa aha murimo. Kandi mukama wangye yambinga aha murimo. Kandi yandagiira obutagaruka n'ahu mbaire nintuura, nainga okwihayo akantu koona. Oku orikundeeba nikwo ndi. Migambi. N'ebi ebijwaro ebi okura njwaire, naahirwa naabona omunyambabazi, niwe yaabimpa. Hoona shi ka nikibi ekyo! Eki naaninkushaba omu bugufu, teeraho, teeraho. Obu naagaruka otakaakitiina, onguze emitwaro egi etaano. Obu naagaruka aha kyaro aha, ninza kuzikuheereza. Ninkushaba tihaine oku ndaareetwe omu maisho g'enju yangye, omwana akaija kuunyakiira ntaine akantu koona omu ngaro. Migambi, Mazima naashaasha naiwe. Emitwaro etaano yo naaza kugikurondera. Webare sebo. Kwonka ndikuza kugikurondera. Reka mbanze ngaaniireho n'omukazi twaba turi okwo omu musiri turikwombera, then nzireete. Tikwe? Gyeza omwana mazima ntakareetwa aha irembo ntaine kantu koona omu ngaro ninza kushwara. Reka ndahuke. Onu shi k'obona bwine mazima. Mukyara! N'enki? Noomanya ngu Mikambi yaija shi? Eh, ogwo yaari Mikambi shi? Eh. Ngaaha ka ngyende nze kumuramutsya. Borekire, borekire kakye. Eh. Kashi reka ngambire. Aha abaire aratungire nk'ebizibu. Mazima waareeba Mikambi nka hati noorira n'okurira omuziga. Yaaba ata shi bambi? Noohurira warira bakamukoma bakaba bamukomire. Weena waamureeba naashusha kubi. Mbwenu ekikuru we yaananda akasente. Naayenda emitwaro etaano yonka. Kare akasente aku tubaire tubiikire. Kaiheyo koona emitwaro etaano ngimuguze ze kumuyamba. Ei twine yonka omu nju. Ee. Ahabw'emicwe y'omukazi we kwija naatujuma, ahabw'omukazi we kwija akampera. Hati. Hati noomanyisa ki ekyo? Ekyo naakyanga. Mugambire ngu tiziriho. Hati ekiniga ky'omukazi Ekyo we. naakyanga. Ekiniga ky'omukazi we hati nookiteeka ahari Mikambi? Mugambire ngu tiziriho. Mikambi ti munywani wangye. Mikambi ti munywani wangye. Mpeereza akasente nkatwarire Mikambi. Kandi. Esente ezi nandi okuheeza ou onshabire emitwaro etaano. Naaniima ngu ziriyo. Kwonka amazima naashanga omukazi abaire yaazikoreise zoona. Mbwenu naashaasha naiwe kandi onsaasire nka munywani waawe. Mazima tihaine oku nkaareetwa omu maisho g'enju yangye. Mmazire obwire ntarimu, nindiga amahanga, nkaija n'engaro nsha. Kare nguze enkumi ezi. itaano. Migambi, Esente tiziriyo. Tihariyo sente zoona, embeera za hati noozimanya. Ezi tubaire twesigire, naakugambira nti omukazi naashanga abaire yaazikoriize. Ekikuru naaza kukukwasa eshaara nka munywani waawe kugira ngu ohikeyo kurungi omu famire yaawe. Mikambi shi kotamuha akatebe. Mikambi. Afurika y'amahanga. Narugayo. Ija obanze oshutame mazima hoona shi waareka kugyenda ntakuhaire n'akacaayi? Kare. Noorahuka noogyenda? Kare oba turamukize. Omukazi waawe niwe yaakutuma. Kwonka madamu, tinashemererwa ahabw'eki ekintu eki waakora. Ku kyakiri aha bwangye. Mazima Mikambi naaninkumuheereza ezi esente. Mbwenu shi hati nookwata emparana y'omukazi we yaatuura naatuharana ngu nkwate esente ezi tutaaha nitutuutukira nzimuheereze? Hati noomanyisa emparana ei oriya noogireeta? Tinaashemererwa n'akakye. Mikambi nkyenda ogw'amahanga kasita omukazi nyowe naamutwire. Mikambi nkyenda ogw'amahanga kasita omukazi waawe nyowe naamutwire. Eki ndaamukore mbwenu muka Mikambi. Sweetheart. Sweetheart omurungi wangye. Nyowe mpumiize hati niinyenda ngu ndeebe eki orankorere. Surprise! From Kakonko owa census omukozi wa gavumenti. Ah. Bishuba akaba atakurugayo eka yatuurayo. Shana atari. Mukama mishini gaahi wasiiba ota? Eh. Wasiiba ota shi? Mukankama. Eh. Ori ota? Ndiyo sebo. Amagara? Ndi aho. N'enki kikano shi otiinire? Nantiizire kukureeba. Okuza kuhika omu kahuuruhuuru, Mikambi ari aha muryango. Twara kuriya. Mikambi? Eh. Mikambi shi yaaruga? Naamushanga aha muryango kwonka nashusha kubi. Nashusha kubi. Mikambi? Oba naaruga omu kihome. Mikambi takubaasa kwija atangambiire. Nyowe naakugambira, oriyo noongira ngu ninkubiiha. Iwe waaba nooyenda zayo hati oze kumwereebera. Ah. Hati noomanya Kakonko, Eh. reka nze omuka ndeebe eky'okungambira yaaba n'amazima. Kwonka ogume aha, reeta ndeebe ou ondeeteire naiwe omanya. Ah, ah, iwe. Mbwenu shi Kakonko kaawe akora eky'amaani? Naakora eky'amaani kwonka obu nkora eky'amaani, naamuramutsya yaanyesiza n'okunyesiza. Ah, iwe guma aha. Hati iwe noogira ngu naateekateeka ki? Hati noomanya, reka mbanze mpike omuka otakaruga aha. Ohike omuka? Ee, ka mbanze mpikeyo. Kandi nguma aha? Ee, guma aha ndiyo ningaruka. Kandi hati twagaaniire naakwebariza ebintu ebi wandeetera. Kwonka ebintu waanoobisiga aha? Aa, kandi hati kora niinye waabireetera kandi ntsigeho ebyangye. Iwe okozeyo omureebe kwonka embeera ei naamutsigamu tinkumanya. Nibibaasa kurugamu ebindi. Hati eky'okubanza ebintu yaayaabireebire. Hati yaakureeba omukazi yaija nabyo. Kakonko ngu mpona rwingi oru niruntwara. Nooruga hi? Siibira ota? Otuura hi? Ho niyo niiwe waizire ngu okaza amahanga? Ningira otuura okwo omu muhimbagira omu bwamaraaya niyo otuura okwo.